Noswaith dda bawb, Meini Rwyn Roberts yma, jyst eisiau dymuno penblwydd hapus iawn I Canolfan Gerdd William Mathias. Nath o olygu lot I fi'n tyfu fyny, nes I ddechrau cael gwersi canu efo John Eifion pan oedd o'n stryd yr eglwys, a wedyn symud I galeri I gael gwersi canu efo Mary Leigh Davies a gwersi theori, a heb y ganolfan fyswn I ddim lle ydw I heddiw. Dwi ar hyn o bryd yn ganol ymarferion ar gyfer Opera Cymru. Da ni'n neud cynhyrchiad o Don Giovanni a dwi'n chwarae rhan Don Elvira. Ac mis Ionawr dwi'n cael mynd I Paris efo Glaenbon I neud cynhyrchiad o Sol gan Handel. Felly prysur iawn ar hyn o bryd, ond gobeithio gewch chi gyd noson dda a penblwydd hapus iawn. Penblwydd hapus mawr I Canolfan Gerdd William Mathias yn 20 oed. Rhiai'n awel dair ydw I a fes I yn cael gwersi yn y ganolfan am tua 5 mlynedd. Fes I yno yn cael gwersi telyn efo Elin Bennett, gwersi piano efo Iwan Llywelyn Jones a hefyd gwersi sgiliau uwch a theori cerdd efo Sioned Webb. Byddai wastad yn ddiolchgar i'r ganolfan am y cyfleoedd nath nhw roed I fi tro ni yna a hefyd yn y blynyddoedd ers I fi adael. Mae'r cyfleoedd a roddodd y ganolfan I fi a'r profiadau wedi fy helpu yn fy ngwaith bob dydd yn gweithio yn Ysgol Gerdd Purcell yn Llundain. Felly penblwydd hapus mawr, mwynhewch y dathliadau a diolch yn fawr iawn am bob dim. Helo, Gwenna dwi. Dwi'n astudio cerdd ym Mhrifysgol Leeds, ond ar y funud yn treulio fy mlwyddyn dramor yn America ym Mhrifysgol Gogledd Texas. Mi ddechreuais I gael gwersi'n cygwm pan o'n i'n 7 oed nôl yn 2006, a dros y 10 mlynedd wedyn ges I wersi gan y diweddar Ben Musket, Sioned Webb a Iwan Llywelyn Jones. Dwi wedi cael gymaint o gyfleoedd gyda cygwm, boed hynny'n gystadlaethau neu cyngherddau. Felly diolch o galon I cygwm a drwy'ch y dathlu. Penblwydd hapus I chi Canolfan Gerdd yn 20 oed. Dwi'm yn gallu coelio bod 'na 20 mlynedd. Dwi'n teimlo'n hen jyst yn deud o. 20 mlynedd ers I fi gerdded trwy ddrysau'r ganolfan am y tro cyntaf. A'r hen ganolfan oedd jyst tŷ normal ar un o strydoedd Caernarfon. Mae'n anodd meddwl am beth wan, rili. Diolch yn fawr I chi mae'r holl gefnogaeth ges I tra o'n i'n studio yna, a hefyd yr holl gefnogaeth dwi'n dal yn cael gan chi wan ers I fi adael. Dwi'n mor sori bod fi methu bod yna i'r cyngerdd. Dwi yn ymarfer ar y funud efo cerddorfa Aurora ar gyfer yn prom wythnos nesa. Ond dwi'n gobeithio gewch chi gyngerdd bril a dwi'n edrych mlaen I ddathlu fo chi'n fuan. Penblwydd hapus! Penblwydd hapus Canolfan Gerdd William Mathias yn 20 oed. Fenwyd I Elfair a dwi'n byw yn ardal Manceinion yn gweithio fel cerddor proffesiynol. Mae 'na 12 mlynedd 'di pasio erbyn hyn ers gadael adra am y coleg cerdd a gorffen fy nghyfnod fel disgybl yn y ganolfan. Mi o'n I a fy chwaer Hiain wrth ein bodda yn cael gwersi telyn efo Elin Bennett. Dwi dal yn cofio y teimlad 'na yn y dyddiau cynnar o fod yn nyrfys ac yn gyffrous wrth ddringo'r holl risia I fyny am ystafell top yn yr hen ganolfan i'r nefoedd. Gafon ni hefyd wersi piano gan Iwan Llywelyn Jones a gwersi sgiliau cerdd gan athrawon o'r safon ucha, ac oeddwn ni mor lwcus I gael y gwasanaeth yma mor agos at adre. Dwi'n cofio hefyd mynd am brofiad gwaith o'r ysgol at Meinir yn y swyddfa, ac oedd yna goriad llygad cael gweld yr holl waith oedd yn mynd ymlaen tu ôl i'r lluni I redeg canolfan fel hon. Dwi'n teimlo lwcus iawn mod I dal mewn cysylltiad efo'r ganolfan ac yn diolch am yr holl gyfleoedd dwi wedi cael yn ddiweddar, dod nôl fel tiwtor i'r cyrsiau telyn ac i'r wyldylyna, hefyd I berfformio mewn cyngherdda yn y galeri a hefyd prosiectau cerdd yn y gymuned. Gobeithio bydd hynny'n parhau a phob hwyl ar y blynyddoedd nesaf, a diolch yn fawr Canolfan Gerdd William Mathias am bob dim a mwynhewch y dathliadau mis Medi 'ma.